דער מענטש אליין קען דאך קיינמאל נישט וויסן ווען ס'איז אזוי אז ער איז שולדיג און ווען ס'איז אז ער איז נישט שולדיג. איז דערפאר האב איך מסביר געווען אויף דעם יסוד פון רב צדוק, איז ווען ס'האנדלט זיך פון יענעם, דאס איז די זאך האב איך שוין מסביר געווען אסאך מאל אז דוד המלך פארוואס איז ער געווארן רגל רביעי והמרכבה, ווען ער האט געטראפן א נייע המצאה וויאזוי צו דן זיין לכף זכות, צו דן זיין בפרט מען רעדט פון אזא גרויסן מענטש וואס מען דארף על פי הלכה מער דן זיין לכף זכות, דער גרויסער גדול הדור דער גדול בתורה שמעי בן גרא דער רבי פון שלמה המלך, וואס כל זמן ששמעי בן גרא קיים איז נישט געווען די די כאילו עבירה פון שלמה המלך, איז אוודאי אזא איינעם דארף מען זוכן פון אונטער די ערד ווי צו דן זיין לכף זכות, האט ער דן געווען לכף זכות אלוקים אמר לו קלל, אין אנדערע ווערטער אז מען האט אים צוגענומען די בחירה. דעם האב איך מסביר געווען, דערפאר טאקע האט ער אים נישט געטארט הרג'ענען, אפילו אז א מורד במלכות, ווייל ער איז נישט געווען שולדיג. נאר האב איך מסביר געווען אפילו אויב ער איז נישט געווען שולדיג, אפילו ער האט געדארפט טון די עבירה, אבער איבערבעטן דארף מען. אבער ער האט געווארט מיט אים ביז די לעצטע רגע. נאר נאך די לעצטע רגע וואס דוד המלך איז אוועק, און האט נישט איבערגעבעטן, יעצט איז ער שוין טאקע חייב מיתה. האט אויך שלמה המלך געמאכט בחכמה וכו' די אלע זאכן, ועשית כחכמתך, ווען ער האט געוואוסט אז ס'איז שוין ארויסגעקומען אסתר פון דארט, פון דארט האט דאך געדארפט ארויסקומען, דארט האט געדארפט ארויסקומען מרדכי מיט אסתר. אבער על כל פנים, ווי מיר שמועסן אפילו אויב מען דארף עס טון, אבער איבערבעטן דארף מען. איך האב אויך גערעדט אז דוד המלך האט געטראכט אפשר נארט ער זיך און ער מיינט נישט די מלכות שמים, ער מיינט די אייגענע כבוד, איך האב געברענגט די מעשה פון בוטשאטשער רב, דערפאר האט ער עס נישט געוואלט מאכן אליין, ווייל אלעס ווייל ס'האנדלט זיך פון א גרויסער מענטש, און דוד המלך האט געוואוסט פון דעם. האט געטראפן די המצאה אז ס'איז דא נאך א אופן צו דן זיין לכף זכות, אפילו ווען מ'טרעפט נישט קיין שום אופן, צו זאגן אז אפשר האט ער נישט געהאט קיין בחירה. און נאר אזוי קען ער זיין משיח, דעמאלטס האט ער זוכה געווען צו זיין משיח, ווייל משיח דארף זיין דער וואס קען דן זיין דעם ערגסטן מענטש לכף זכות, ער וועט אלעמאל טרעפן א וועג ווי צו דן זיין לכף זכות, וואס דעמאלטס ממילא איז דאס אזוי דארף מען דן זיין לכף זכות, אבער אז אפשר האט ער נישט געהאט קיין בחירה. אבער אויף זיך דארף מען אלעמאל טראכטן אפשר האב איך יא געהאט א בחירה. אבער אמאל ווען ער זעט ער פאלט אריין אין יאוש, דארף ער אפילו אויף זיך אויך דן זיין לכף זכות אפשר האב איך נישט געהאט קיין בחירה. בפרט היינטיגע צייטן ווי מיר שמועסן וואס איז כמעט נישטא קיין בחירה. איז דאס האב איך מסביר געווען בתוספות ביאור, צוזאמגעשטעלט פארשידענע זאכן פון רב צדוק און צוזאמגעשטעלט אז דאס איז די פשט פון דעם. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אין די זמנים בפרט, צו דן זיין אלעמען לכף זכות, און זיך אליין אויך דן זיין לכף זכות, ווי דער חפץ חיים האט געזאגט, ווי דער חפץ חיים האט געזאגט, אז ער האט זיך געלערנט אז מ'טאר נישט רעדן אויף זיך טאר מען אויך נישט רעדן לשון הרע, איך בין אויך א איד, דארף ליב האבן זיך אליין אויך, ואהבת לרעך כמוך דארף מען דאך ליב האבן זיך די ערשטע זאך, און דער אייבערשטער זאל העלפן בפרט אין די זמנים צו קוקן נאר גוט, פון אוודאי זוכה זיין אריינצוגיין אין סוכות ווי ס'דארף צו זיין, אנגרייטן צו שבת און צו סוכות ווי ס'דארף צו זיין, און זוכה זיין צו אלע ישועות און א גוטן קוויטל, און זוכה זיין צו אלע ישועות. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור.